Ok, zoo sab hnub no kuv tau Hlis Ntsuj Mej hab Hlis Ntsuj Mej thaam lug muab kev lom zem nyob rua huv no. Yog has tas leej twg tsi nyam no los thov txhob thuam, has tas kuv tsuam kuv tsi tsuam na, kuv kuj tsi has lug. Kuv zoo sab kws muaj tej tug tau lug qha kuv hab has tas kuv tsuam, tab kuv zoo sab kuv ua tsaug tej zaum yog kuv tsuam hab tas mej txhob has rua kuv li ntawd hab. Tab kuv tsi tu sab kuv tsi ua caag. Kuv zoo sab xwb vim mej qha kuv, tab sis kuv tawm lug no, kuv tawm lug thov has quas peb tsev neeg Moob txhob ua teb chaws, vim peb ua teb chaws ua rua peb Moob tsaug kev puas tsuaj puas ntsoog. Kuv pum tau has tas peb cov kwv tij Moob nyob rua saab teb chaws Amelikas puab ua teb chaws ua rua peb Moob puas tsuaj heev, ua rua peb Moob muaj kev txom nyem, muaj kev tu sab, ib tug tsi nkaag sab rua ib tug. Yog li ntawd thov kom peb Moob txhob ua teb chaws. Kuv ncu tau xyoo 2011, vim yog txuj kev peb Moob ua teb chaws ua rua peb Moob tsaug kev txom nyem, tsaug tua pov tseg, tsaug hlub tshaaj plawg cov kwv tij Moob. Tu sab uas thaum ntawd kuv yog ib tug neeg txom nyem, tsi muaj ib lub koob thaij duab lossis tsi muaj ib lub xov tooj thaij duab, thaij tau tej ntawd tso peb saib mej txhaj paub tas peb Moob ua teb chaws, peb Moob tsaug txom nyem zoo li cas. Yog li ntawd thov kom mej txhob ua teb chaws na. Kuv ncu thaum ntawd peb cov Moob kws txawg luag dlaag has tas yuav ua muaj teb chaws Moob nyob rua ntawm hwm Mws Nias, peb Moob tuaj coob npaum nkaus li cov Moob tawg tsog uas thaum uas nyob rua teb chaws Nplog los nyob qhov twg na, teb chaws Nplog los teb chaws Thaib no kuv tsi paub tab sis coob npaum ntawd. Me tub me nyuam quaj zom zaws, caab taug kev, tej nom tswv tuaj taav peb cov Moob kev, tsi muaj hauv kev rua peb cov Moob moog, peb cov Moob nkaag haav khaub, moog haav zoov haav tsuag ib yaam li dlaim clip lossis dlaim video uas puab, dlaim movie kws puab ua Moob tawg tsog ntawd. Coob npaum ntawd, coj me tub me nyuam quaj ntsuj qeeg, tug uas yug me nyuam tim kev tej los muaj. Kuv pum tau tas Moob tuaj dlhau peb lub zog moog mas tu sab kawg nkaus li peb tsoom Moob. Puab tuaj tau li peb plaub nub xwb ces moog txog ntawm lub chaw uas puab tuaj nyob ua ke ntawd tsi muaj ib tug thawj uas yuav lug coj puab. Puab tsi pum qaab ua caag, mov los tsi muaj noj. Puab moog noj cov ntsaj uas tub tsi tau ua sav, puab ca muab cov mov ntawd coj lug noj nyoos, noj cov ntsaj ntawd noj nyoos. Tsaug hlub kawg nkaus na peb Moob na, es txhob ua li ntawd na. Nco ntsoov has tas peb Moob tsi muaj ib lub teb chaws nyob qhov twg, thov kom peb txhob ua teb chaws zoo li ntawd na. Vim peb Moob yog ib tsev neeg Moob tsuam hab peb Moob tsi txawj sib hlub, ces thov kom peb txhob ua li ntawd lawm. Twb tsi txawj sib hlub los hab tseem moog ua teb chaws zoo li ntawd hab. Hab Moob los kuj tsi tau tawm kawm tais ib lub tsev kawm luj nyob qhov twg lug ua teb chaws na. Ces thov kom peb txhob ua li ntawd. Ib qho los peb Moob yog cov kws tsi txawj sib hlub, pum leej twg ua tau hauj lwm zoo, ua tau hauj lwm zoo ces kuj mus taum rua nom tswv hab. Moob tsi txawj sib hlub ces yog qhov no ntag. Ho peb kuj pum tau cov kwv tij Moob uas nyob teb chaws Amelikas kws nyiam nyiam ua teb chaws, lawv puab Kom Xeeb Xyooj lossis tus xib tw Vaj Muas xwb dab tsi no, puab cov puab sib kom no, sib txeeb nom tswv, tsi paub yog tas txeeb nom xwb txeeb ua dlaab tsi tab sis ib tug muab laub txim rua ib tug. Zoo li ntawd, nyuam tawm hav teb chaws xwb ces ib tug twb laub txim rua ib tug. Nco ntsoov tas peb txhob ua li ntawd na, vim peb Moob tsi txawj sib hlub ces thov peb txhob ua li ntawd. Kuv tsuas tawm los hais hab lug ntsib mej muaj li no xwb, yog has tas leej twg tsi txaus sab na hu kag ntsib kuv los kuj tau. Tab sis ua ntej kuv thov mej txhob xaav li cas hab, vim kuv tawm lug no los kuv xaav kom peb sib hlub xwb, es txhob ua li peb Moob hab tsi txaus txom nyem. Yog leej twg ho tsi nyiam noog no los thov txhob los noog na, thiab txhob sau ntawv phem, txhob thuam tas kuv tsuam. Tab sis kuv pum tau tas cov neeg kws nyiam thuam tib neeg ntawd yeej yog cov kws tawm tus YouTube twg los yeej pum sau ntawv thuam cov neeg ntawd xwb. Tab sis kuv pum tau.